Sob manu ke dangor salam janai di ase. Ami 2 mahina para jata etu video Bandam Bazar laga channel te hali bole para nai, kile mane etu ami gao bia thakise, etu para morom para video time time te nahalia nimite maaf kuri dibi koi kena etu poila request kuri ase. Aji summer season ase etia, kintu first phase tu eneka June mahina te hani thakile bi nathakile bi olai kena sabole toh ami khan laga beekeeper laga kam ase etu para. Ekta daba khuli kena sabo naki bhabi kena etia prarthana kuri kena olai ase. Koa nishina hani paise koile na yate hali kena yate bottle yate para paka kiba hali kena labeling toh start kuribo. Aro jodi hani toh super chamber te kiba eku gosor golti nathaki kena extract kuribo pari kena etu kom toh kiba hoi kena thakise koile mane extract kuri kena dekhai dibole. Aro dubi etu ase. Aro etu umai te ami 2 mahina para jata hani formation time te bimar thakise, bhal para form kuribole dia nai, cross bi hoi kena thakibo bi pare. Jodi sita ki ki golti nathakile mane yate para extract kuri kena dekhai dibo. Aro etu tu heat well na. Aro jodi cross hoi kena thakise koile mane extract nakuri kena yate hi jama kuribo. Etu harvesting laga knife tu etu ase, ha. Pakka eneka save kuri na rakhibo lage. Aro ami khan eni hat para nuhoi kena, muk para na etu sas para etu hawa phelai kena na muk para na, kom te, kom opor te moh thaka khan khetai na etu dhuk lagi jai. Etu para sapa para kom toh suppose etu ase na eneka kuri kena lobole, ha. Aro pakka etu hand glove ase, yate para filter kuribo, ha. Aro etu mask ase, mask lagai kena pakka bhal para lobole na. Koa nishina harvest kuri kena yate pakka filter kuribo. To koi kena etia moh laga daba te hani thakibo na nai koi kena etia harvest kuribole start kuri ase. Etu ase na, ami bhabi ase, etia etu bahar te olai ja ase tai khan. Etu hisab tu super chamber tu full hoise na ki bhabi ase. Kile mane eneka bahar te olai kena tu nathakibo. Eneka bahar te olai kena thaka tu ekta kisam tu wax moth bi tu chance ase de. Din te tai khan laga normal duty te eneka bahar te olai kena jama hoi thaka tu wax moth bi tu form kuri kena thakibole olop chance ase. Etu khuli kena sabo. Etu harvest kura piche te aro pakka etu na, etu traditional, purely traditional baksa ase. Etu ek bar etu bi tu kenika jai ase koi kena khuli sabo. Etia top cover tu olai kena rakhi loise. Top cover tu, etu top cover opor te tina laga tu etia khuli kena dikhai dibo. Pakka khuli se sabi. Eneka summer time te tu bishi gara thake de. Sabi de. Aiya. Honey to moi poila koa nishina. Etu super chamber formation time te ami yate thaka na etu para cross kuri kena ase sabi. Yate para loi kena eneka na. Oh, bishi kara ase. Etia sai ase sabi. Eman kara. Bishi kiba tai khan laga sting to phelai ase. Thik thak ase. Etia poila koa nishina sabi. Enika ase na, cross ase na, etu extract machine para extract kuribole naparibo. To para eni harvest kuribo ne. Sabi enika ase, ha? Honey to ase. Kintu etu super chamber tu poila koa nishina he. Enika cross thakishe etu para dikhai dibole para nai de. Koi kena etu dikhai di ase, ha. Etia pakka harvest kuribo, ha. Dikhai dise na? Sabi to iman honey ase de. Sabi to. Hey, hey. Dikhi ase na? Pakka bhal ase de. Aiyo. Etu ulai kena dikhai dibo. Sabi. Eman gara ase. Aro moi laga long pant te apuni khan dikhai dibo. Hey, yate safed khan dikhi thaka na, pura tai khan laga sting ase de. Tai khan laga sting tu sabi to. Enika time te to, etu long pant etu bi par kuri kena, ba, ba, sabi to. Enika ase de. Eni mo palia to bi to kunba bhabe eni dukh sukh na thaki kena honey pa nishina. Ha? Hoi, leftover tu etu ase. Dikhai ase. Etia pakka apuni khan ke dikhabole to etu ase de. Eni honey tu etu ase. Honey tu etu ase. Etu pura sabi to. Hey, eni yate para lui kena enika ase na, enika ase na, enika ase na, sabi to, enika ase na. Etu para extract kuri kena apuni khan ke pankha para cholai kena apuni khan ke dikhabole para nai. Pankha to kun to koi, honey laga pankha hi kobo. Honey extract kora laga na. Yate para dikhai dibole para nai. Kile ami koa nishina bimar thaki loise. Etu para etu honey laga honey formation, super chamber te honey formation to time te ami bimar thakishe etu para, nohole mane formation te baka frame sita bonai kena enika hat para bonai kena, kiba sita bonabole di kena eni ek hat para bi eni olai kena dikhai dibole paribo. Kintu koa nishina etu time te ami bimar thakishe etu para maaf kuri dibi koi kena bar bar request kuri ase. Sabi, Isor laga morom toh enika ase. Ami poila koise na, apuni khan ke etu knife tu yate ami phasi kena ase. Etu knife para kati kena extract kuri dibole, dekhai dibole naparibo koa tu etu ase na. Eni bi tate phasi kena rakhi. Khali etu hoise koile mane ekta, sabi toh, nije opor enika he ase. Hey, enika toh dikhai dibole nwaribo etu para na. Etu aji laga extract kuribole toh next time te kuribo. Aro etu purana laga harvest kura nishina kuri ase, sabi. Isor laga morom, Pandam Bazar laga honey tu ini Nring Lungidang village under Wokha district, Wokha para 21 kilometer ase bosti. Aro bosti para itu Pandam Bazar punchibole Wokha phale 2 kilometer dur ase. To apni khan jungle laga honey koi thake na, wild honey koi kena, etu dawai para etu hi dawai ase. Aro ekta apni khan sugar problem koi kena, old age khan bishi thake. Doctor para koi dise na ki para koise, etu tu ami najane. Kintu ami bhabna hisab toh chutu mo stainless bina aro etu ebi sirina, etu hani khan para toh eman kiba apuni laga gao etia dikdar pai thaka toh chini toh nachue, thik ase, chaha bi nachue, thik ase, kintu hani para toh olop apuni laga problem toh hatabo na ki, enika bhabi ase de. Toh etu hani tu Isor laga morom para etu paise. Maaf koribi, ami nijor khichi etu para na, etu apuni khan ke bhal para dikhai dibole napare live toh na. Kile mane etu laga Bandam Bazar epiri te moi ekla thaki etu para na, ami phone ki, video loa manu nai etu para. Nijor khichi etu para sob toh apuni khan ke dikhabo naparibo koi kena na. Aro ekta o tate khola, gola khuri para, gola khuri dangor wala para bona na. Etu paka etu log para bona, etu khuli sabole mon. Etia jai kena etu khuli sabo. Moi hani filter kuri thaka toh etu kapra para dukan te lui kena etu kapra para filter kore. Aro yate rushi para bhal para bandi kena hani toh yate lagabo. Etu opor te etu kapra, etu bi same coat ase. Etu para bon kuri kena aro mo morabo nadibo nimite etu para bon kuri kena aro etu bi rushi para bandi kena rakhe. Toh eneka hani toh eni khali hat para halwa nakuri kena na olop sapa para eneka kuri de koi kena dikhai dia laga. Awaz toh huni ase wala. Eneka kuri kena filter kuri de. Awaz toh hunibi toh. Jo. Aro etia koa nishina bon kuri kena dikhabo etu. Sabi, etia bon kurishe, ghor khuli ase. Etia eneka kuri kena sunlight para mil kuri kena loi. To hat para nachue, ha? Aro murum kuri kena Bandam Bazar laga hani to hotia time te hoile bi to pure ase na nai eneka nakobi. Kile mane hani tu moi laga life hi hoise. Ami tu pani ki ki mix kuri kena ek bar poisa to pai jabo. Next time te kun lobo? Ami tu mo balia manu ase. Pap sap laga kam tu nakuribo etu para. Murum kuri kena hani lagi thaka khan moi ke khobor dile bhal. Aro huta huti kura time te manu khan hutia nishina. Pure ase na mix ase? Hani ekdam pure pabo na nai? Kunba ami pani mix kuri kena dia nishina. Kotha tu enika nakobi. Ami professional beekeeper ase. Ini nam sam hoile bi toh, etu hani tu moi laga zinda etu hoise. Etu para enika pap laga kam tu nakoribo. Etu para morom kuri kena lobole mon hoa khan toh kot te para hoile bi toh mon khul khula hoi kena ami ke khobor dile kam dangor hoi jai jabo koi kena etu bi apuni khan ke janai di ase. Ekdam gara ase. Etia etu khuli kena sabo. Hani thakibo na nai koi kena na. Etu thaki ase ha. Etu khuli kena ase ha. Khuli kena dikhai di ase. Sabi. Etu tu olop hi ase bola. Kintu loa tu lobo. Eku nohoi lobo. Last year bi tu enika time te naloi kena wax moth lagi kena jai jaise. Loss noksan hoise etu para. Olop solop hoile bi tu Isor hi dhanyabad di kena loi ase. Chalo. Etia olop solop tu paise. Dikhai dibo. Etu paise. Aro kile etu bon kuri kena rakhi koile, Mo khosabo nadibo nimite. Mo kiman yate khosabo nohoile kiman hani chobo tai khan pura moribo. Sabi. Etu ase de. Pura. ओ, नीचे में तो थोड़ा तो बहुत तो है, लेकिन क्या करूं? अरे, अभी लेने के लिए नहीं हुआ। देखो, यहाँ में फ्रॉग कितना है, इसलिए ये तो इसे झाड़ करके रखेगा ना, कैसा करूं? लेकिन अंदर में देखो, वैक्स मॉथ तो ऐसे निकल जाता है, इसलिए लेना ही पड़ता है। देखा, ये वैक्स मॉथ बोलता है। देखो तो, वैक्स मॉथ ये है, हाँ। अभी फॉर्म हो रहा है। ये हनी कम दे है बोल करके ऐसे झाड़ के रखना से तो वैक्स मॉथ मेहन हो सकता है, इसलिए ये भी तो हार्वेस्ट कर जाता है। हाँ, क्या करूं? Paise de, sabi. Eman dangor dangor he. Kintu apni khan ke ekta kobole thaka toh, etu ekta, etu bi honey na, etu tai khan khabole emergency rakhi dibo lage. Sabi, enika narakhile mane tai khan bi toh zinda ase na, etu para jai jabo, etu karne etu tu tai khan ke rakhi di ase. Sabi, etia honey customer khan para koi, eni pakla hua laga phul koi kena thaki koise. Etu bloom hua time te apuni honey harvest kurile mane poison tai etu lagi jabo koi kena na. Najani kena toh morom para eneka toh pakla laga kotha toh nakobi. Etu laga phul ula time te hoile bi toh apuni lobole pare. Kintu apuni harvest kura time te hoshar kuribole toh ki ase? Tai khan laga honey te ketia bi poison mix nohobo. Number one. Number two, kun harvest kuri ase? Honey form ho kena kinar phale toh tai khan laga prot. Nohoile mane tai khan laga phat, pollen, etu yellow. Etu khai de tai khan. Tate hi jama hoi thakibo. Etu para ami khan harvest kura time te yellow thaka toh kha bi nakhabo lage, tate poison toh tate hi thakibo. Etu para harvest kura time te ekdam hoshar kuri kena yellow thaka toh na pollen kua toh eki bar honey te mix nakuribi. Hoile honey te, honey toh ketia honey jama hobo, harvest kuribole time ase. Etu karne etu first phase of harvesting, sal te dui bar harvest kuri de moi toh. To koi kena etu apni khan ke loka loki na thaki kena apni khan ke janai di ase. Aro dusra khan ekta duita khuli kena sabole, duita khotom hoise. Sabi, etia olop ifale loi kena etu tinta toh rakhi dise. Etu khan ase. Oh, baba. Oh, baba. Etu paise de. Ma, mole. Enika he pai. So, etu laga lesson bhal para sai dia para ekdam thanks di ase. Aru enika lesson loi kena ahi thakibo koi kena etu laga episode yate para khotom kuri ase. Thank you.